こんにちは。この動画をご視聴いただきありがとうございます。今回の動画は仏研4級から3級レベル程度のリクテの動画です。各問題では4回音声が流れますが、1回目と3回目が普通の速さに対し、2回目と4回目が少し遅くした速さになります。1回目、2回目の音声が流れるとき、画面は全文書き取りをしたい人向けになっています。そして3回目、4回目の音声が流れるときは、画面が部分書き取りをしたい人向けとなっています。リクテをするのが初めての方や、フランス語の聞き取りに自信がない方は、部分書き取りの方を使ってみると取り組みやすいと思います。ぜひご自身のレベルに合わせて取り組んでみてください。なお、音声は動画の進行上4回流れますが、皆さんは動画を戻して何回聞いてもいいですし、動画を止めて答えを書いても大丈夫です。この点についても皆さんの好きに取り組んでいただければと思います。それでは早速1問目に参りましょう。Elle va à l'école en bus tous les matins. Elle va à l'école en bus tous les matins. Elle va à l'école en bus tous les matins. Elle va à l'école en bus tous les matins. Elle va à l'école en bus tous les matins. Elle va à l'école en bus tous les matins. この問題のポイントは、マタンとトゥの綴りです。フランス語では複数形語尾の S が発音されないので、トゥレマタンと聞いたときに意味から考えて複数形にできるかどうかがポイントです。それでは2問目に進みましょう。Mon frère adore les animaux, surtout les chiens et les chats. Mon frère adore les animaux, surtout les chiens et les chats. Mon frère adore les animaux, surtout les chiens et les chats. Mon frère adore les animaux, surtout les chiens et les chats. Mon frère adore les animaux, surtout les chiens et les chats. Mon frère adore les animaux, surtout les chiens et les chats. この問題では、アニマルの複数形、アニモとシュフトゥの綴り字がポイントです。アニモは綴り字も間違いやすいですが、前の定冠詞レとつながり、レザニモとなるので、フランス語を聞き慣れていないと理解できない場合があります。それでは3問目に進みましょう。Les enfants jouent dans le parc après l'école chaque jour. Les enfants jouent dans le parc après l'école chaque jour. Les enfants jouent dans le parc après l'école chaque jour. Les enfants jouent dans le parc après l'école chaque jour. Les enfants jouent dans le parc après l'école chaque jour. Les enfants jouent dans le parc après l'école chaque jour. この問題のポイントは、ジュエの活用とシャクジューです。シャクジューは毎日という意味ですが、この時、ジューは単数形です。同じ意味で、トゥレジューがありますが、こちらは複数形なので注意しましょう。それでは4問目に進みましょう。Nous écoutons de la musique française tous les soirs. Nous écoutons de la musique française tous les soirs. Nous écoutons de la musique française tous les soirs.
Nous écoutons de la musique française tous les soirs. Nous écoutons de la musique française tous les soirs. Nous écoutons de la musique française tous les soirs. この問題のポイントは、エクテの活用、フランセーズの整数一致、そしてトゥレソワーです。フランセーズとなっているのは、就職するミュージックという名詞が女性名詞だからです。それからトゥレソワーは毎晩という意味ですが、こちらをシャックで言い換えるとシャクソワーとなります。トゥレソワーの時は複数形を使いますが、シャクソワーの場合は単数形なので注意してください。それでは最後の問題に進みましょう。Je voudrais une tasse de thé avec du sucre, s'il vous plaît. Je voudrais une tasse de thé avec du sucre, s'il vous plaît. Je voudrais une tasse de thé avec du sucre, s'il vous plaît. Je voudrais une tasse de thé avec du sucre, s'il vous plaît. Je voudrais une tasse de thé avec du sucre, s'il vous plaît. Je voudrais une tasse de thé avec du sucre, s'il vous plaît. この問題のポイントは、vouloir の活用、部分冠詞 du と前置詞 du、そしてs'il vous plaît の綴り字です。部分冠詞の du と前置詞の du は最初は区別しにくいかもしれませんが、文全体の意味を考えてどちらが入るかを考えてみると理解しやすいと思います。今回の問題は以上です。皆さんはどのくらい書き取ることができましたか？よかったらコメント欄で教えてくださいね。それではまた次の動画でお会いしましょう。À la prochaine!